הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא קמא דף לט, זאגט די הייליגע משנה, א שור של פיקח, א שור וואס באלאנגט פאר א קלוגן מענטש, וואס האט געשטויסן א שור של חרש, א שור וואס באלאנגט פאר א שטומער מענטש, אדער א שוטה, א שור וואס האט געשטויסן א שור פון א שוטה, אדער א שור פון א קטן איז חייב, איז דער בעל הבית מחויב צו באצאלן, ווייל א חרש שוטה וקטן זיי האבן געלט, ס'איז זייער געלט. וואס טוט זיך ווען ס'איז פארקערט, אז די שור פונעם חרש אדער פונעם שוטה אדער פונעם קטן שנגח שור של פיקח, אז זיי האבן געשטויסן א שור של פיקח איז פטור, דער בעל הבית איז פטור. אונז וועלן מוזן ווארטן אויף די גמרא צו פארשטיין די משנה אינגאנצן. זאגט די הייליגע משנה לכאורה א שטיקל סתירה צו פריער, שור של חרש שוטה וקטן שנגח. די גמרא וועט פרעגן, האסט דאך יעצט געזאגט אז ס'איז פטור. יעצט איז משמע יא בית דין מעמידין להן אפוטרופוס, א בית דין א בית דין נעמט אפוטרופוס, און מעידין להן בפני אפוטרופוס, און בית דין מקבל עדות אויפן שור וואס האט געשטויסן. דאס טייטש מען ווארנט דעם אפוטרופוס, דער אפוטרופוס ווערט במקום הבעלים, און לכאורה דארף ער באצאלן. וואס טוט זיך אויב מ'האט שוין געזאגט פארן אפוטרופוס אז אז דיין שור די שור האט געשטויסן יעצט נתפקח החרש, דער חרש איז געווארן פלוצלינג געזונט, נשתפה השוטה דער שוטה איז געווארן קלוג, הגדיל הקטן, איז א מחלוקת, ר' מאיר האלט חזר לתמותו, ס'הייבט זיך אן די מעשה פון דאס ניי, דארפסט יעצט גיין. צום בעל הבית אנהייבן, אויב שטויסט ער יעצט איז ער א תם, דארף מען גיין ווארענען, דברי ר' מאיר רבי יוסי אומר, דער שור בלייבט בחזקתו, און אויב מען האט אים שוין געווארנט, איז ער א מועד דארף ער באצאלן נזק שלם. יעצט וועט די משנה אויספירן א גאר א אנדערע זאך, השור האיצטדין, די שור וואס מען נעמט, מען לערנט זיי אויס צו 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 שטויסן, זאגט רש"י לנגיחות המלמדים אותו לכך, וואס האט געשטויסן אינו חייב מיתה, אויב האט עס געהארגעט א מענטש דארף מען עס נישט פארשטיינערן, ווייל ס'שטייט אין די תורה כי יגח כי יגח שור את איש, ולא שיגיחוהו אז מ'וועט אים אויסלערנען צו שטויסן. לאמיר קודם זען די ערשטע חלק פון די משנה, א שור פון א חרש אדער פון א שוטה פון א קטן וואס שטויסט, איז פטור, נאכדעם זאגסטו הא גופא קשיא פרעגט די גמרא, אמרת דו זאגסט קודם שור של חרש שוטה וקטן שנגח שור של פיקח פטור אלמא זעה איך פון דא, אין מעמידין אפוטרופוס לתם, מען גייט בית דין גייט נישט נעמען אפוטרופוס פארן תם אז אז מען זאל קענען גיין. אין מעמידין אפוטרופוס לתם, זאגט רש"י אין מעמידין אפוטרופוס לשור תם. של חרש שוטה וקטן להיות אפוטרופוס במקום בעלים לקיים ויעיד בבעליו און ויגבה חצי נזקו מגופו לגבות מגופו און אימא סיפא קוק אין די סיפא שור של חרש אדער שוטה וקטן שנגח בית דין מעמידין להן אפוטרופוס און מעידין להן בפני אפוטרופוס אלמא זעה איך מעמידין להן אפוטרופוס לתם אז מען זאל קענען איינקאסירן לגבות מגופו איז דאך לכאורה א שטיקל סתירה אמר רבא הכי קתני, דאס וואס שטייט אין די צווייטע חלק פון די משנה אז בית דין מעמידין להן אפוטרופוס זאגט רש"י הכי קאמר, שור של חרש, רש"י, רש"י, שור של חרש שוטה וקטן שנגחו והוחזקו נגחנין, און מען זעט אז ער איז א שטויסער איז דעמאלטס מעמידין להן אפוטרופוס ולא לגבות חצי נזק אלא לשויי מועד דכי הדר נגח משלם עליה, אז וואס? אינעווענדיג די גמרא, ואם הוחזקו נגחנין, קומט בית דין מעמידין להן אפוטרופוס ומעידין להן בפני אפוטרופוס, ומשויין להו מועד איך קוק אן דער שור פאר א מועד אז דכי הדר ונגח לשלם מעליה. אבער לגבי לגבי חצי נזק לגבי איז מען נישט מעמיד איז מען נישט מעמיד אפוטרופוס. איז די גמרא וויל נאר וויסן מעליית מאן. ווער באצאלט אז נאכדעם וואס בית דין שטעלט אפוטרופוס איז רבי יוחנן זאגט מעליית יתומים אז אויב די שור האט געשטויסן און מען דארף באצאלן נזק שלם נעמט מען געלט פון יתומים, און רבי יוסי ברבי חנינא זאגט מעליית אפוטרופוס. פרעגט די גמרא מי אמר רבי יוחנן הכי אז מען נעמט געלט פון די יתומים, והאמר רב יהודה אמר רב אסי אין נזקקין לנכסי יתומים, בית דין נעמט נישט קיין געלט פון די יתומים'ס קאסע וואס זענען קליין, אלא אם כן ריבית אוכלת בהן, נאר אז זיי צאלן ריבית גרויסע פראצענטן פאר קרעדיט קארדס, דעמאלטס גייט בית דין נעמען די געלט פון די אפוטרופוס. רבי יוחנן זאגט. לייגט נאך א זאך, או לשטר שיש בו ריבית או לכתובת אשה משום מזוני. די צוויי זאכן נעמט מען געלט פון אפוטרופוס. נו וואס זאגט ר' יוחנן אז בית דין שטעלט אפוטרופוס אז מען זאל אז וואס? לשלם ממיטב מעליית יתומים? רבי יוחנן זאגט דאך אז נישט. זאגט די גמרא אלא מאי איך מוז זאגן איפוך אז רבי יוחנן איז ער וואס זאגט מעליית אפוטרופוס און נישט פון די געלט פון די יתומים, און רבי יוסי ברבי חנינא ער זאגט מעליית יתומים. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט אמר רבא משום דקשיא דרבי יוחנן אדרבי יוחנן עסטו נעמען רבי יוסי ברבי חנינא און אים מאכן פאר א טועה? משוית ליה לרבי יוסי ברבי חנינא טועה אז ער זאגט אז מען נעמט געלט פון יתומים, והא רבי יוסי ברבי חנינא דיינא הוא ונחית לעומקא דדינא, און ער גייט דאך אריין אין די עומק הדין, איז דאך זיכער אז ער איז נישט מחייב די יתומים לשלם, אלא לעולם לא תיפוך. און זאג אז רבי יוחנן וואס זאגט געווענליך נעמט מען טאקע נישט קיין געלט פון קיין יתומים נאר אויף צוויי זאכן, ומזיק שאני, מזיק האט א אנדערע הלכה. אז מזיק נעמט מען יא. און וואס טאקע די מחלוקת פון רבי יוחנן מיט רבי יוסי ברבי חנינא? רבי יוחנן מעליית יתומים ווייל דאי אמרת מעליית אפוטרופוס, דף ל"ט עמוד ב'. נחמן ביסט דא? אויב וועסטו זאגן אז מען נעמט געלט פון אפוטרופוסן וועט קיינער נישט וועלן זיין אפוטרופוס פאר יתומים, מימנא ולא עבדי אפוטרופוס. רבי יוסי ברבי חנינא אמר מעליית אפוטרופוס. ווייל שלא שמרו כראוי זאגט רש"י, און שפעטער ווען די יתומים וואקסן אונטער וחוזרים ונפרעים מן היתומים לכי גדלו פארוואס זאגט רש"י ווייל דאי לא מימנא ולא עבדי מען צאלט זיי צוריק שפעטער פשוט אז זיי נישט זאלן קיינער נישט וועלן ווערן אפוטרופוס. דאס איז די מחלוקת רבי יוחנן מיט רבי יוסי ברבי חנינא, און דאס איז פשט אין די משנה ווען שטעלט מען אפוטרופוס און ווען נישט. אבער על כל פנים אויב א שור פון א חרש שוטה וקטן שטויסט איינמאל העט מען נישט גיין שטעלן אפוטרופוס צו באצאלן חצי נזק. זאגט די גמרא דאס ומעמידין להן אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. דאס איז תנאי היא. מ'הייבט אן א פרישע גמרא. דאס וואס דו זאגסט מיר, וואס האבן מיר געלערנט ביז יעצט? אז מען נעמט נישט, און לכאורה דתניא. קוק א מעשה. שור שנתחרשו בעליו אדער ושנשתטו בעליו אדער ושהלכו בעליו למדינת הים. ס'איז דא א שור וואס דרייט זיך דא ארום, עס איז נישטא קיין באלעבאס. און מ'ווייסט נישט וואס צו טון, ס'שטויסט. יהודה בן לקוסיא האט נאכגעזאגט פון סומכוס, הרי הוא בתמותו, איך קוק אן דעם שור ווי א תם. עד שיעידו בו בפני הבעלים. נו, אז ס'איז נישטא קיין בעלים איז נישטא קיין בעלים. די חכמים זאגן מעמידין להן אפוטרופוס און מעמידין להם בפני אפוטרופוס. אזוי קען מען איינקאסירן די געלט. וואס טוט זיך נתפקח החרש נאכדעם וואס מ'האט שוין געגאנגען מעיד זיין פאר די אפוטרופוס? נתפקח החרש נשתפה השוטה אדער הגדיל הקטן אדער די בעל הבית איז צוריק געקומען ממדינת הים, איז יהודה בן נקוסא זאגט פון סומכוס חזר לתמותו ער גייט צוריק צו תמותו עד שיעידו בו בפני הבעלים, רבי יוסי זאגט הרי הוא בחזקתו. ווער קען זאגן פשט אין די ברייתא אמרי, כ'וועל דיך פרעגן אזוי, מאי הרי הוא בתמותו דקאמר סומכוס? וואס זאגסטו א מענטש פארט אוועק און די שור שטויסט הרי הוא בתמותו. ער קומט צוריק, אילימא דלא מיעט כלל, אפילו עס האט געשטויסן דריי מאל איז עס נישט קיין מועד, הא מדקתני סיפא, סומכוס זאגט אין די סיפא, אויב ס'איז נתפקח החרש, חזר לת, אויב איז ער צוריק געקומען, חזר לתמותו. אלס וואס? אלס האט זיך צוריק געטוישט די רשות, איז דאך מכלל געדרינגען דאיעד אז ס'איז יא געווען פאר דעם א מועד אין די הענט פון אפוטרופוס. אלא מאי, וואס מיינט הרי הוא בתמותו אין די אין די רישא, הרי הוא בתמותו דלא מחסרינן ליה. אז מ'קען נישט איינקאסירן, אלמא זעה איך אז סומכוס האלט, אין מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. און די חכמים קריגן מעמידין להן אפוטרופוס און מעידין להן בפני אפוטרופוס. סאו וויבאלד די חכמים גייען דאך פארקערט פון סומכוס איז דאלמא זעה איך פון דא אז אויב די חכמים האלטן די חכמים האלטן מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו נו זעה איך פון דא אז דאס די זאך צו מען נעמט פון א תם חצי נזק איז א מחלוקת סומכוס און די חכמים. און די גמרא פירט אויס וסיפא פון די ברייתא במאי קמיפלגי. זיי קריגן זיך ארום אין די אין די ווארט פון רשות משנה, צו אויב די שור גייט אריין אין א צווייטע רשות, צו ס'איז משנה די מצב פונעם שור. סומכוס זאגט רשות חדשה איז משנה. ס'איז משנה די הלכה, און רבי יוסי סבר רשות אינה משנה, קומט אויס אז דאס צו מ'קען גובה זיין פון א תם פון א חרש שוטה וקטן חצי נזק איז א מחלוקת, מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, תנו רבנן, סרולי ביסט דא? דף ל"ט עמוד ב', תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, שור פון א חרש פון א שוטה אדער פון א קטן שנגח, איז רבי יעקב באצאלט חצי נזק, פרעגט די גמרא ווי קומט אריין רבי יעקב דא, רבי יעקב מאי עבידתיה? רבי יעקב באצאלט? זאגט די גמרא מ'דארף זאגן רבי יעקב אומר, רבי יעקב אומר משלם חצי נזק, סאו נאכאמאל, שור של חרש שוטה וקטן שנגח וואס האט געשטויסן, האלט רבי יעקב אז וואס? משלם? יא במאי עסקינן? וואסערע פאל רעדט מען אז רבי יעקב דארף דא זאגן קלאר אז משלם חצי נזק? אי בתם איז דאך פשיטא דכולי עלמא נמי חצי נזק הוא דמשלם, יעדער באצאלט חצי נזק ואי במועד, כ'פארשטיי נישט פארוואס עפעס חצי נזק, אי דעבדי ליה שמירה אויב מ'האט געמאכט א געהעריגע שמירה איז דאך כלל כלל לא בעי לשלומי, אויב מ'היט אפ געהעריג א מועד נחמן נתן באצאלט מען גארנישט ואי דלא עבדי ליה שמירה איז דאך כוליה נזק בעי לשלומי, נו וואס זאגט רבי יעקב שור שנ. אמר רבא לעולם במועד. מ'רעדט מ'רעדט לכאורה פון א מועד. והכא במאי עסקינן פארוואס פארוואס נאר חצי נזק פארוואס נישט נזק שלם? דעבדי שמירה פחותה, מ'האט געמאכט א שוואכע שמירה, ולא עבדי ליה שמירה מעולה, רבי יעקב האלט ווי רבי יהודה, אז רבי יהודה האלט, וואס איז פשט א תם איז חצי נזק און א מועד? א מועד איז נזק שלם, אוועק מיט די חצי נזק פון תם און א גאנצע א גאנצע פרישע זאך, אדער ס'איז צד תם איז במקומה עומדת, רבי יהודה האלט אפילו ווען א אקס ווערט א מועד איז עס צוזאמגעשטעלט, דער נזק שלם איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי סארטן באצאלונג, האלב איז אלס פון תם און האלץ און האלץ און האלב פון, כאטש אפילו אויב ס'איז פטור פון די חלק המועד, לאמיר זאגן האסט געמאכט א שמירה, אבער די חצי נזק דארפסטו נאך באצאלן, וסבר לה כרבי יהודה, ער האלט אויך ווי רבי יהודה דאמר מועד איז סגי לו בשמירה פחותה, מילא קומט אויס אויב האסטו געמאכט א שמירה פחותה, איז נזק שלם דארפסטו נישט באצאלן אבער חצי נזק יא, וסבר לה כרבנן וואס ער האלט מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו, אז מ'רעדט דא פון א שור מועד פון א חרש שוטה וקטן ברשות אפוטרופוס וואס האט געמאכט א שמירה פחותה, זייער שיין. אמר ליה אביי, האט אביי געפרעגט רבא וואס הייסט? דו זעצט איין, וואלווי ווילסט מיר ברענגען אביסל וואסער? כ'בין מיד. אמר ליה אביי, איך פארשטיי נישט רבא, דו זעצט איין אז די ברייתא פון שור חרש שוטה וקטן שנגח רבי יעקב אומר משלם חצי נזק אז מ'רעדט פון א ולא אז רבי יעקב גייט ווי שיטת רבי יהודה ולא פליגי, קריגן זיי זיך נישט, אונז האבן דאך געלערנט א ברייתא שור של חרש שוטה וקטן שנגח רבי יהודה מחייב, און רבי יעקב גאר זאגט חצי נזק הוא דמשלם, איז דאך משמע אז וואס אז רבי יהודה אז רבי יעקב קריגט אויף רבי יהודה וואס ער האלט נזק שלם, נו וואס זאגסטו אז רבי יעקב גייט ווי רבי יהודה, אמר רבה בר עולא, די ברייתא מיינט נישט צו זאגן אז רבי יעקב קריגט אויף רבי יהודה נאר מה שמחייב רבי יהודה פירש רבי יעקב, נישט רבי יהודה מחייב ורבי יעקב אומר חצי נזק אז רבי יהודה איז מחייב נזק שלם, רבי יהודה מחייב און רבי יעקב זאגט וואס איז רבי יהודה מחייב? חצי נזק. סאו, שכוח. סאו לויט רבא איז פיין. און ולאביי דאמר פליגי, און לויט אביי וואס ער זאגט אז וואס? ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. און לויט אביי. און לויט אביי דאמר פליגי במאי פליגי וואס קריגן זיי זיך? אמר לך אביי וועט דיר זאגן אזוי הכא במאי עסקינן במועד. ולא נטריה כלל. קומט אויס רבי יהודה איז מחייב נחמן נתן וויפיל נזק שלם, און רבי יעקב האלט חצי נזק סבר לה כרבי יהודה כחדא, ופליג עליה בחדא. סבר כרבי יהודה בחדא דאילו רבי יהודה סבר צד תם איז במקומה עומדת, במילא האלט רבי יעקב אזוי אז חצי נזק ווייטער ופליג עליה בחדא ווייל דאילו רבי יהודה סבר מעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו, ורבי יעקב סבר אין מעמידין ולא משלם אלא פלגא דמועד. ולא משלם אלא פלגא דמועד. איז דא? יא. זאגט די גמרא אבער אמר ליה רב אחא בר אביי לרב הונא בשלמא לאביי דאמר פליגי וואס ער זאגט אז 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 רבי יעקב מיט רבי יהודה קריגן זיך, שפיר קומט זייער גוט אויס. שפיר קומט זייער גוט אויס דאס געזאגט דא אבער לויט רבא וואס זאגט לא פליגי איז אדמוקר ליה במועד פארוואס איז מוקי ליה בתם? זעץ דף מ' און מאך אזוי אי רבי יהודה דעביד ליה שמירה פחותה ולא עביד ליה שמירה מעולה וועגן דעם באצאלט מען חצי נזק, און ואי לרבי אליעזר בן יעקב וואס ער האלט אז ס'איז גענוג א שמירה פחותה פאר פאר תם איז דלא עביד ליה שמירה כלל וועגן דעם איז חצי נזק, דתניא רבי אליעזר בן יעקב אומר אחד תם ואחד מועד ששמרו שמירה פחותה פטורין, זעה איך דאך פון דא אז רבי אליעזר בן יעקב האלט אז ס'איז גענוג א שמירה אז פאר א תם איז גענוג א שמירה פחותה, און והא קא משמע לן רבי יעקב דמעמידין להן אפוטרופוס לתם לגבות לגופו, אז די חידוש העט זיין נישט די נישט די נישט די סכום. יא. נאר די עצם זאך אז בית דין ממנה אפוטרופוס צו קענען צו קענען באצאלן מגוף השור. אמר ליה הכי קאמר חדא דאית בה תרתי טעמי. זאגט רש"י, אמר ליה חדא דאית בה תרתי טעמי, הואיל וסבירא ליה רבא דלא פליגי רבי יעקב ורבי יהודה בכולהו, סבירא ליה להכי ולהכי אוקמה רבא במועד ובשמירה פחותה דתשמע מיניה דאית לן רבי יעקב כרבי יהודה דסגי ליה לצד מועד דשמירה פחותה, צד תם במקום מועד ולדידיה לא סגי ליה בשמירה פחותה ותשמע נמי דמעמידין אפוטרופוס לתם לגבות מגופו. וועגן דעם האט ער ענדערש איינגעזעצט אדער רב הונא אמר רשות משנה איכא בינייהו צווישן רבי יעקב מיט רבי יהודה כגון דהוה מועד. ווען ס'איז געווען ווען ס'איז געווען אין די רשות פון די אפוטרופוס, ונתפקח החרש והגדיל הקטן, איז רבי יהודה איז ארויסגעגאנגען מרשות לרשות, רבי יהודה האלט וויבאלד ס'איז נישט הרי בחזקתו ביסטו מחויב צו באצאלן שידע בית אפוטרופוס נו, רבי יהודה סבר הרי בחזקתו דארפסטו באצאלן נזק שלם, רבי יעקב סבר רשות משנה, ברוך השם. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.